Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou pe swiv nou biltin an kreol. Anou get ansam bann tit. Pou zis 300 roupi par mwa, bann abone MyT pou kapav profit lof exklizif e ki pou fasilit akse a bann konteni spor premium. Mauritius Telecom finn lans New World Sport Pack lor MyT. Bidze 2024-2025 fer provizion instalasion ankor 3500 kit soler fotovoltaik. Sa pou ed ankor plis bann fami, bann ONG ek bann lantrepriz bouz ver lenerzi ver. Minis Lanvironnman, Kavy Ramano, napa finn donn okenn sertifika Environment Impact Assessment Licence an so kapasite profesionel noter. Se seki Attorney General Maneesh Gobin finn dir dan parlman azordi. Li ti ape reponn a Private Notice Question leader lopozision. Ek andeor nou bann frontier, Premie Minis Lenn, Narendra Modi, pou al Litali pou some G7. Madam, mamzel, misie, bonswar. Nou demar ek sa nouvote la, akot Mauritius Telecom avek lansman New World Sport Pack lor MyT, enn lof exklizif ki vinn revolisionn akse a bann konteni spor premium. Ena dan sa pak la sis senn pou zis 300 roupi par mwa pou bann abone MyT. Tou le 51 match Euro 2024 pou disponib, ek osi bann match Ligue des Champions, la Ligue Europa ek FA Cup, entre autres. Nou fer lepwin. New World Sport Pack lor MyT, nouvote kote Mauritius Telecom. Bann konteni sportif premium avek sis senn pou selman 300 roupi par mwa pou bann abone MyT. Parmi bann konteni disponib, tou le 51 match Euro 2024. Li pou an franse, e donk li pe konplimant nou bann senn ki nou ena zordi. E li pou kouver osi Europa League, le Champions League e osi le FA Cup. E li pa kontenir selman le foot, li ena osi bann lezot, kouma ena atletism, ena osi le basketball, ena labox e osi kours otomobil. Parmi bann konteni disponib, tou le 51 match UEFA Euro 2024. Enn of exkliziv ki vinn bouste sa marse la dan Moris, seki pou permet a bann abone ek pasione spor viv bann gran moman a enn tarif konpetitif. Kan ou get le pri 300 roupi, vreman nou pe revolisionn lakse spor a bann abone MyT, kot nou pe donn zot enn mwayin pou zot kapav swiv bann match ki sirtou a letranze, a enn pri pa ser. Abonnman a sa New World Sport Pack la, li fasil e kapav fer li depi kot ou. Kan zot pou alim zot senn MyT, zot pou trouv sa bann senn la pe paret, zot kapav komann li anlign atraver zot telekomann direk, zot kapav subscribe avek nou, le pack New World Sport Pack, oubien bann ki ena le Telecom app, zot kapav atraver le Telecom app fer labonnman anlign direkteman, zot pa bizin deplase, ou bann lezot dimoun ki pena sa bann mwayin la, zot anvi vinn dan nou shop, zot kapav vinn dan nou shop. 300 roupi pou sis senn sportiv, pena pli bon ki sa. Integralite Euro 2024, bann meyer konpetision eropeen football, FA Cup, spor konba ou otomobil, entre autres. Prosenn Koup di Mond football egalman o meni, ou kapav abonn ou aster la mem a New World Sport Pack lor MyT. Finn anons dan bidze 2024-2025 plizier mezir an faver lenerzi ver pou atenn lobzektif 60 % lenerzi renouvlab disi 2030. Minis Finans finn anons instalasion 3500 kit soler fotovoltaik siplemanter. Ziska ler, 40 lantrepriz finn fini fer zot demann akot CEB pou adopte lenerzi soler dan zot bann loperasion. Anou get ansam sa reportaz la. Virginie Marie, li benefisie bann kit pano fotovoltaik depi 2022 dan so lakaz. Gras a sa mezir bidzeter la, bann fre lelektrisite sa abitan Dagotier la inn redwir par lamwatie. Se enn gran lavantaz pou mwa, parski avan, nou ti pe pey nou lalimier, li ti lor 800 a 900 roupi, me mintnan li anba 500. Li enn lavantaz e anplis nou pe servi bann aparey, koumsi bann aparey ki nou pa ti pe kapav servi avan, kouma boulwar, par exanp, me aster nou pe kapav servi li. Mo'nn fer mo aplikasion, mwa mem mo pa ti atann, se pa mo pou gagn sa grant la. Apre mo'nn resevwar let kouma mo'nn vinn la apre 3 mwa. Rien a peye, mo pa'nn pey nanye. Enn mezir popiler ki konsern deza enn total 3000 benefisier e ki'nn renouvle pou 2024-2025. 3500 kit soler adisionel pou instale lor bann twa bann lakaz, bann ONG ek bann institision reliziez, kouma finn anonse dan diskour bidze. Bann mezir la, li konsern egalman bann lantrepriz ki anvi adopte bann pratik energetik pli vert, kouma sa 40 lantrepriz ki'nn deza soumet zot demann a CEB. Parmi bann lantrepriz ki'nn deza integre lenerzi soler dan zot loperasion, ena lakonpagni textil Artinits. Nous sommes la première entreprise textile de l'hémisphère sud à s'être engagée pour atteindre la neutralité carbone d'ici 2040. Nous avons pris la décision d'investir dans une ferme photovoltaïque. Sans ces schemes, il nous aurait été impossible de réduire nos émissions de carbone, qui est aujourd'hui une exigence de la part de nos clients. Bann program enerzi renouvlab CEB inn deza aprouv enn total 10 000 sistem fotovoltaik dan tou lil. CEB inn align so plan lor bann anons bidzeter. Avek lanons bidzeter, ena boukou de mezir dakonpagnman ki finn vini, 3500 kit fotovoltaik lor twa bann menaz, bann institision reliziez e karitativ ki pe kontigne. Valer di zour, si mo pe koz avek ou, nou ena apepre 3000 dimoun ki deza ena pano fotovoltaik lor zot lakaz e se bann konsomater a feb reveni. Bann Morisien, zot apele a vinn familiariz zot avek sa bann proze la, benefisie sa bann proze la ek partisip a lobzektif nasional pou ariv a 60% enerzi prop disi 2030. De mo lor letan aster la, enn avertisman bel vag ek divan for an viger lor Moris. Enn move letan sirtou akoz enn for antisiklonn ki pe evolie dan lesid Maskaregn. Letan pou lapli lapli ziska vandredi. Plis detay avek meteorolog Vimal Mungal. Au cours de la journée même, d'ailleurs, à Maurice, nous avons enregistré bann rafal jusqu'à 80 kilomètres par heure dans la région de Port-Louis et même sur les hauteurs de l'île. À Rodrigues aussi, même situation. Alors, suite à sa letan vanteux ki nou pe prevwar la, donk nou dir le piblik, soyez très prudents sur les routes en raison de bann van de travers. Nou lesiel pe res kouver avek bann pli intermitant. Sa li di an rezon de enn van de sekter est ki pe aport limidite dan larezion. E osi, nou ena enn zone d'instabilite ki pe evolie o nordwes de Maskaregn e ki pe fer nou letan res kouver. Nou pe atann ki sa tip letan la, li pou persiste omwin ziska vandredi, avek lelwagnman di for antisiklonn. Donk, nou kapav trouv enn ameliorasion dan letan apartir de se wikenn. E konsernan leta de lamer, donk, an rezon de sa letan vante la, donk, nou pe atann bann vag ziska 4 met an haute mer, e sa bann vag la, donk, sa pou inflians osi bann lagon di sid e de les, sirtou a ler de bann mare ot. Donk, nou dir bann peser e osi sirtou le piblik an zeneral, evit fer bann sorti an mer. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel ena le gran plezir invit le piblik pou seremoni devwalman stati feu Sir Anerood Jugnauth, samdi 15 zin 2024 a 14h30 o Port-Louis Waterfront. Minis Lanvironnman, Kavy Ramano, napa finn donn okenn sertifika Environment Impact Assessment Licence an so kapasite profesionel enn noter. Se seki Attorney General Maneesh Gobin finn dir an repons a Private Notice Question lider lopozision, Dokter Arvind Boolell, ti oule kone si minis Lanvironnman finn direkteman ouswa indirekteman inplike ou asosie a so letid noter ouswa a so bann fonksion antan ki minis. Pandan trans PNQ, Speaker Lasanble Nasional finn bizin plizier fwa rapel alord lider lopozision konsernan formilasion so bann kestion siplemanter. Dan so repons a Private Notice Question, Attorney General Maneesh Gobin finn presize ki Kavy Ramano finn pret serman antan ki minis Lanvironnman desam 2019, e apre so nominasion antan ki minis, li finn met enn term a so bann fonksion noter an liny avek bann provizion lalwa. Mr. Speaker, sir, as I stated earlier, a certificate was issued in support of an EIA application on behalf of the notary, but that certificate was found not to be in order, and on 21 May 2024, the proponent was requested to submit a notary certificate in due form for further processing of the application. I am informed that the Minister of Environment, Solid Waste Management and Climate Change has not issued any certificate in support of the EIA application in his professional capacity as notary, nor has he ever authorized any person to sign any such certificate on his behalf. Therefore, Mr Speaker, Sir, the question of envisaging action in relation thereto does not arise. Thank you, Mr Speaker, Sir. Pandan sa trans de travo la, finn ena anviron nef kestion siplemanter Leader Lopozision ek osi enn point of order ki finn souleve par Minis Alan Ganoo. He was involved in what I would call in a serial activities regarding what should not have been done, regarding what should not have been done. Leader of Opposition should be very careful when formulating his questions. I reiterate what I stated earlier. The office L'Étude Ramano continues to be in existence. But Notary Ramano does not sign deeds. There are other notaries, les confrères qui continuent le travail notarial. Honourable Boolell, you're a seasoned politician. Order. You should put your questions regarding ministerial responsibility. Don't be outside ministerial responsibility. Manage your questions, please. Whether he's aware that there are files which are being processed and which have been processed at Ramano's notary and then forwarded to his ministry for license in respect of EIA to be submitted. That would amount, Mr Speaker, Sir. Order. Gratuitous allegation. No, these are such allegations, unfortunately, Mr Speaker, Sir, I have to say it, are purely gratuitous, uncalled for and unbecoming of the post of a Leader of Opposition. We know for certain that there is conflict of interest. No, Honourable Boolell, Honourable Boolell, you can't come with an assertion. Prove your case. Put questions. You are the Leader of the Opposition, and may I remind you? Knowing that he wants to rule out the issue of conflict of interest, okay, can I ask him whether he will ask the minister to step down pending an inquiry? Please, please, I disallow this question. There is no need to answer this question. The Leader of the Opposition cannot ask a minister who is appointed by the President. You cannot, you don't have that constitutional power. No question about dismissal or resignation. So, Close. Final. Can I ask the Attorney General, in the light of not an information that has been circulated, but can I ask him to submit all relevant reports in relation to articles that have appeared concerning the controversy over the former Again, I will not allow this question. Controversies appearing in newspapers and all this, you have to question a minister on his ministerial responsibilities based on specific question, facts and figures. No hypothesis. Time over. Motion. Minis Travay Soodesh Callichurn finn dir ki li an prezans enn rapor enn konsiltan lor reazisteman salaryal ki li finn deza etidie. So minister pe fer asterla enn letid konplemanter, finn osi prevwar bann nouvo konsiltasion avek bann diferan partner avan ki realignman salaryal vinn enn realite. Minis Callichurn ti ape intervenir yer pandan bann deba bidzeter dan parlman. Li finn osi koz lor progre ki finn ena dan pei pandan nef dernie bann ane ek ogmantasion reveni bann menaz. Aujourd'hui, tous les indicateurs sont au vert. Le revenu moyen des ménages a connu un bond de 51 % entre 2017 et 2023. Le nombre de foyers touchant moins de 25 000 roupies par mois est passé de 43 % en 2017 à 19,6 % en 2023. As regard to wage relativity adjustment for 2024, Mr Deputy Speaker, sir, I have appointed a consultant to work on the adjustment of wages. The consultant has already submitted his report to me in March this year. My ministry has examined the report and is presently conducting a complementary survey in 22 employment sectors. The current exercise of wage relativity will also take into account determination of wages on occupation basis, which explains the delay in the process. Laktialite revini apre enn poz pib. Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel ena le gran plezir invit lepiblik pou seremoni devwalman stati feu Sir Anerood Jugnauth, samdi 15 zin 2024 a 14h30 o Port Louis Waterfront. Mersi, ou pe swiv nou biltin an kreol. Sant tretman bann dese toxik La Chaumière, li servi kouma enn lexanp dan larezion, parey kouma resan mezir bidzeter ankouraz tri bann dese menaze pou enn lanvironnman pli sin. Program Nasion Zini pou Devlopman, ansam avek Minister Lanvironnman, finn pas an revi azordi bann realizasion proze Islands pandan enn workshop dan Caudan avek bann o reprezantan kat pei larezion, parmi Moris. Lobzektif se konbat lefe nosif bann prodwi simik ek bann dese danzere lor imin ek osi lanvironnman. Le projet Islands, mis en œuvre par le PNUD, li konpran bann aksion ver enn devlopman dirab, non chimik, dan bann peti zeta insiler, incluant la lutte contre la pollution plastique ek bann dese toxik, entre autres. Dan larezion, li viz kat pei, Moris, Komor, Maldiv ek Sesel, avek enn bidze total 34 milion dolar, swa lekivalan 1,6 miliar roupi. Sa atelie rezional la dan Caudan finn pas an revi bann progre akonpli ek lobzektif se protez lasante imenn ek lanvironnman kont bann lefe nosif de bann prodwi chimik ek bann dese danzere. We have Maldives, Comoros, Mauritius and Seychelles working together. Maldiv, Komor, Moris ek Sesel travay ansam ek sa kontribie a lekonomi desel. Enn apros rezional par rapor a zestion bann dese danzere ena boukou plis sans et efikas ek efisian ki enn apros individiel. Minister Lanvironnman de Moris, ki enn de bann partner kle di proze, finn prezant so bann realizasion dan lazestion de bann dese chimik. Dan larezion, nou le sel lil ki nou ena enn sant ki nou finn kree, ki li kapav handle hazardous waste, sant de La Chaumière. Kouma zot finn aprann dan bidze, nou pe vinn avek mintnan le sorting at household level. Parski ou kone, dimoun pou vinn ramas salte la, li ramas tou ansam, li difisil. Me tandis si ou fini fer li at source, ou fini tir organik, ou fini tir plastik, ou fini tir bann prodwi kapav resikle, bann prodwi ki pa pou kapav, lerla, efektivman, se sa le premie pa. E donk, se enpe le proze for ki pe vini. Le projet li benefisie du soutien financier de la GEF ou Global Environment Facility du PNUD, ek dan lemond, 33 petits États insulaires en développement zot konserne par le projet Islands. Deor, Premie Minis Lenn, Narendra Modi, pou al Litali dime pou asiste some G7. Sa vizit la pou premie vwayaz deor apre ki Narendra Modi finn reeli pou enn trwaziem manda konsekitif, sanzman klimatik, entre autres, pou parmi bann size diskision. Anou get toutswit bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Sitiasion zeneral, enn avi bel vag ek bel divan an viger lor Moris ziska vandredi le 14 zin, for antisiklonn dan lesid Maskaregn pe okazionn enn letan divan lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er. Letan pou kouver azordi aswar ek osi dime gramatin avek bann lapli intermitan enpe partou dan pei. Bann lapli sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime lazourne, letan pou kouver avek bann lapli intermitan. Piblik bizin fer bien atansion. Lamer pou move andeor prizon avek bann bel vag 4 met, fode pa ki piblik, bann peser ek bann plezansie sorti an ot mer. Mare ot 18h46 ek dime 4h50, mare bas dime 0h49 ek midi 16, soley pou leve dime gramatin 6h42. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa edision la. Mersi pou latansion, enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Pas enn bonn sware lor nou bann senn.